Wi e bari odo fa un de, wi e bari odo fa un de amba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa un de. Wi e bari odo fa un de, wi e bari odo fa un de amba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa un de. Wi e bari odo fa un de, wi e bari odo fa un de amba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa un de. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi wi, goron no mandi wi gi wi wanu. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi wi. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiedag, pe un de, mi e bari un dya uit wan bigi odi ini a nen fu a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Èn mi e bari odi gi den konfo fu unu san teki unu tide fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Brada nanga sisa, lespeki grani na sakafasi, dati na mama fu yu obia. Èn te wi e lespeki, wi e lespeki un alamala. Èn mi e taki un alamala grantangi di un teki a dei tide fu kon sidon na telefisi, a telefoon, a radio, èn fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Pardon. So mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi dape na Parapasi, na Rangupasi, na Vierkinderen, Overtoom, ala pasi dape na Wit Santi, Redi Doti, Lentutu, ala den presi dape na Parasei, Boven Suriname, Brokopondo, Sipaliwini, ala den presi dape na Sranankondre, mi e bari wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Mensen, ik weet het niet san mi denki, a power ben lasi, power even, laat me even kijken, mensen. Suku san na probleem even. Sanede mi sani go dede. Mi no sabi sanede. Maar in elk geval dati go dede, mi no sabi sanede, san na a probleem dati. Maar dan wi o luku wan tra fasi pe un kan luku pe un kan poti a sani, maar a sani go dede, mi no sabi sanede. Nanga ala lespeki nanga sakafasi, dan gaan we het zomaar moeten houden, mensen. Ya. Maar leki fa mi e taki, bari odi dape na bari ala sma dape na Van Kallenweg. Na Van Kallenweg dape na Latour pasi, na Rangu pasi, Abraham Sego, Sonny Boys. Èn ala den presi dape, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn den sma dape na Wanica, na Paramaribo dape, mi e bari un ala dape wan bigi odi. Èn ala sma dape na ini, fa den kari en, na ini Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi tu, Celine, Veronica, nanga en mama, papa, brada, nanga ala sma dape san sabi mi dape na ini Frans Guyana. Èn dan mi e bari ala sma odi na ini Holland kondre, na Amsterdam, Zwolle, Arnhem, Utrecht, Bijlmer dape, ala den foto, Zwolle, mi e bari Lelystad, Hilversum, un ala man dape, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Èn dan mi e bari den sma odi dape ini België dape tu, Patrick, Kathleen, Orlando, Daniel, ala sma, Consuela, ala sma dape na ini België, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn na so mi e bari ala sma dape na ini Frankrijk, dape na ini Paris, odi, odi tu Mels, Bayo, nanga den pikin dape, nanga ala sma dape na Frankrijk, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Mi licht is even uitgegaan, mi abi wan achterlucht, maar a faya kon de, mi no sabi san, kari wan sani, wan storing kon de. Maar ja, dan gaan we maar weer een beetje donker zijn, maar in elk geval, mensen. Odi, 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 tide wi o taki abra drai krabasi, mensen. Ma fosi mi go taki dape, mi abi wantu sani san wan sma ben taki, aksi mi èn aksi a tori disi. Ma san mi wani taigi unu taki wan sani taki, lobi yusrefi, brasa yusrefi. Èn fosi mi go doro, mi wani feliciteer ala sma san ben abi verjaardag so ini a afgelopen dagen. San prisiri, dringi nyan, dansi efu dansi, mi e feliciteer un alamala. Èn den wan san abi sikiwan na oso, un anga ati-oso, un kon betre es'esi kon baka na un lobiwan. Èn den wan san de tyari den lobiwan go na sabana, mi e condoleer un alamala fu hier uit, mensen. Goeiedag, goeiemiddag. Dit is Gino, Gino Pian, niemand anders dan Obiaman Gino Pian. Èn a obia disi na wan Kantasi obia, èn a nen na Titi. Lespeki, grani nanga sakafasi. Hey, hey. Lespeki, brada nanga sisa. Ya, di mi ben taki so even taki un mus lobi unsrefi, brasa unsrefi, èn san un musu du, bribi na unsrefi nanga ala lespeki nanga sakafasi, èn taki meki ala sani go switi nanga yusrefi. Want a sani de, lobi yusrefi, brasa yusrefi, èn bribi ini yusrefi na bigi sani. Omdat sanede, brada nanga sisa, yu musu altijd sabi taki yu na konfo, yu na yorka, èn yu altijd na den, èn yu mus sabi taki yu, san yu e du, èn san yu no e du, fa yu e waka ini wan dei, ini wan neti, na den de nanga yu ala ten. Yu no kan trowe den noiti, yu noiti mus trowe den, yu mus altijd abi den na yu sei, yu altijd mus brasa den èn bribi na den tapu. Dati na a bigi sani fu lobi yusrefi, brasa yusrefi, èn bribi ini yusrefi. A no trobi fa yu e luku. A no trobi fa yu de, a no trobi srefisrefi. Yu mus sabi taki, ei, mi mus tyari misrefi na a fasi disi, èn so mi no man fu tyari misrefi. Èn dati na a bigi sani, èn dati na a belangrijk sani ini ala sani, mensen. Wantu sani de san wantu brada sisa aksi mi over. A eerste sani na, wakti, kon denki san na a eerste sani baka, want a ben lasi na ede toch. Omdat sanede, brada sisa, furu sani de san mi mus tyari kon, èn dan son leisi mi piki disi, mi piki dati fu tyari kon na fesi. Ma mi ede, brada sisa, no frede, ala sani o kon na mi ede, san mus kon na mi ede, èn dan wi o taki abra san dati. Es'esi san mi mus kon kisi a sani even na mi ede. San na a eerste sani, yo, san a ben de wan sani san mi o tyari kon, brada sisa, san un mus sabi taki, efu wan kromanti de, yu no kan drai wan kromanti kon tron wan Apuku gado. Yu no kan tron wan bakru kon tron wan dumakama. Yu no kan teki wan dyaini kon tron wan yaw. Yu no kan. Wan dyebri e tan wan dyebri, wan kumanti e tan wan kumanti, wan yaw e tan wan yaw, wan dumakaman e tan wan dumakaman, wan bakru e tan wan bakru. Yu no man drai den srefsrefi of yu taki yu o change den taki ai, mi o tide mi o meki den so wan konfo. Libisma no e du a sani dati, libisma no man du noti, libisma na san a Tata poti gi unu, a dati wi e teki. Yu kan go teki san yu denki yu e go teki, ma yu sabi san, of san yu e go denki yu e meki, ma yu sabi ala sani san wi libisma e meki, san e psa nanga en. E broko toch, brada sisa. Wan sani e psa. Èn son leisi e go te kinderen, kleinkinderen, groot, ala so sani e psa, brada sisa. Èn dati na wan sani un mus sabi taki den sani disi na libisma altijd wan de, wan kontrol anga na Tata. Libisma altijd wan meki sani moro fa a de. Yu ferstan? Efu Tata meki wan apra, den wani go meki wan change a apra tron wan manya. Yu ferstan? Libisma altijd e suku wan heri tra sortu fasi fu du sani san den no musu du srefsrefi. Èn dati na wan bigi bigi problema. Ferstan, brada sisa? Èn dido un musu sabi taki furu manipulatie de. Manipulatie lai gevaarlijk. A manipulatie san tapu a grontapu, san libisma poti tapu libisma, omdat ala sani wi e si taki na libisma e poti tapu trawan. Omdat libisma wani tron basi over trawan. Libisma wani abi makti over trawan. Libisma wani taigi tra libisma taki yu mus du so, yu mus du dati. Èn dati na a heri sani, dati na a heri feti tapu a grontapu disi e feti. Ala feti san yu e si feti, na wan manengre of wan umasma wani prei basi over wan trawan. Ferstan, brada sisa? Èn dati na wan sani san Nana Tata no lobi srefsrefi. Èn omdat efu Nana Tata taki na so a mus de, a so a mus de, winsi sortu sani yu go du, yu kan denki taki yu e du wan sani, ma in later yu o kon a problem. Ferstan, brada sisa? Èn dati wi leki libisma e prakseri taki no, un man change sani, un man du disi, un man du dati, wi e kon ala sortu sani, wi e du ala sortu sani. Ma te nanga lasi, na niks. Te nanga lasi, suma, san e psa, un no e tan ala sma. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, un mus sabi ala den sani dati, èn un mus sabi taki, na wan sani mi e luku even. Un mus sabi taki, mi denki, mi no denki faya gwe. Mi denki taki wan sani stori de, dati mi e luku even faya de. Ma in elk geval, brada sisa, na dati na a heri dyugudyugu. Omdat san ede, sonten, sonten toch, brada sisa, wi leki libisma, un wani furu sani, un wani a grontapu, un wani dati a grontapu mu de fu unu. Son libisma e prakseri a grontapu na fu den, èn son libisma e taki mi o bepaal san e psa. A so yu abi den bigi, den man san den kari den leider. Ma den man san e falso mensen. In geschriften, den alamala, kerki, alamala. Den politiekman. Na boven, schurken, alamala. Den taki den go du so, so, so gi, probeer taki den du disi gi unu, den o yepi unu, den o poti disi, den o poti dati. No, srefsrefi, na densrefi, anga den famiri, anga den mati. A kerki na sem sani tu. Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani taki taki, yu mus libi na yu fasi, yu mus waka yu pasi. No probeer suku waka wan tra sma pasi. Omdat san ede, efu yu probeer waka wan tra sma pasi, dan yu pasi e libi leigi leigi. Dan yu go luku waka wan tra sma pasi, dan te san psa, dan yu go kosi Nana Tata, kosi konfo, kosi yorka. Ma na yu na a fowtu. Ma omdat san ede, libisma no lobi teki a farekari, a frantwortu tapu densrefi. No. Den wani pusu en gi wan trawan. Èn dati na wan heri bigi sani san e psa. A libisma taki a no mi du en. No, mi no du dati, ma ya mi, ma na a sma dati taigi mi fu du a sani disi. Yu ferstan, brada? Èn dan yu abi son libisma, den go du sani, ma den no e denki taki, ei, san o psa nanga mi pikin san e kon? Of san o psa nanga mi efu mi meki wan fowtu? San o psa efu a konfo of a yorka of a sani san mi go teki kisi atibron of du so, so, so nanga mi? Fa a tori dati waka? No, den no e prakseri a sani dati. Den no e prakseri. Libisma e prakseri now san mus psa, èn dati na ala sani. Èn dati na wan heri bigi, bigi probleem, mensen. Èn daarom toch, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Te sama, te den bigi sama, te sama taki, ei, mi naki a spikri dyaso, no puru na spikri. Oké? Mi poti a preti dyaso, yu si fa a preti de, no puru en, libi en fa a de, no fasi en. Yu si a batra dape, mi poti wan batra dape, un no fasi en noiti. Un no fasi en. Dati na wan sani san mi o taki tide abra drai krabasi. Luku den sma fosi, hè. Son den, a no alamala, yu abi enkel fu den sma san ben de bifo, te den go du wan sani, te den go teki wan sani, of te den go meki wan sani, of te den go taki tori anga opo a konmakandra, abi wan krutu, dan den taki luku, san un taki tide mus tan dyaso, a no musu go na dorosei srefsrefi. Want efu a go na doro, disi kan sa, dati kan sa. En meeste geval, ini a verleden, den sma disi, den bigisma disi fu pranasi nanga pranasi nanga kondre, den altijd te den kon makandra, of te wan sani mus sa, a no taki na wan sei nomo e taki, no. Ala bere wan sma e waka kon e kon taki, dan wan kon makandra e hori, dan den, te den a kon makandra hori, dan den taki yere dya no. Un moro a sani disi ya, a tori dya mus tapu dyaso. Dan den teki krabasi, dan den trowe watra, bifo den go taki, den begi fosi nana, nana tata, den begi den gon mama, den begi ala den kondre, ala den pranasi, ala den posu, den begi den, den konfo pe den sidon. Anga den yorka. Dan te den meki a kon, te den o krutu, den trowe watra baka, koti mofo. Èn a koti mofo san den meki na drai krabasi. Taki luku a tori san un taki dya e tapu dyaso, èn e go no wan presi moro. Of a tori san un e taki dyaso, a no mus go na dorosei srefsrefi, a mus tan dyaso. A tra fasi de sonten, sonten, den sama e go teki, e go meki sweri. Fu du kande wan bigi wroko san mus ben de ini a pranasi, èn den abi wan konfo fanowdu, of abi wan yorka fanowdu fu kon du a wroko, dan den go teki a yorka of den go teki a bakru, kon poti en so. Dan te den go teki en, dan den meki mofo taki luku, mi go teki ma, te a wroko kaba, wi o tyari kon poti baka pe un meki, pe un teki, pe un meki mofo. Bika a mofo disi wi o meki taki te a kaba, i kaba tu. Yu e go baka. Dan so den sma disi e teki na, e meki, e go teki a yorka na of a bakru. Dan den, te a yorka of a bakru du den, du a wroko san den aksi fu du. Dan den teki a bakru baka, tyari go baka na pe den teki en, èn dan den taki, dape den taki wi e drai krabasi. Dan den taki mofo, dan sani e du dape, dan dati den kari drai krabasi. Son trawan san den du, den teki a yorka of den teki a bakru, toch? Pe den teki en, den no e tyari en go baka pe den teki en. Den teki en èn tyari en kande ini a pranasi. Èn dan den meki mofo dati a bigi sama disi, un o poti en na hanka na bon disi. Oké? Ma te un poti en, a no mus kon na doro, a no mus lusu srefsrefi, a no mus du, a no mus go na a bari tapu wan sma. Te un abi en fanowdu, dan un e waka go teki en, dan un e go taki anga en. Dati a drai krabasi tu. Ma te wan nowtu de, dan un kan go taki anga en. Ma a no wan, a no tu. A heri grupu sa go teki en, go teki en tyari go, tyari en kon. Dan den meki mofo anga en. Dan so na a konfo dati e tan na pe na bon, no wan sma no e go krasi, no wan sma no e go meki oten, te wan sani de, dan den go taki anga en, dan so a konfo dati e waka kon. A trawan de tu, pe sama e poti en son leisi na ini den oso. Sama, kon un taki a granma of a granpa go teki en. Dan a granma meki mofo anga en taki luku, mi no de moro, ma mi no wani bari go na no wan presi. Ma mi o poti dyaso. Ma na mofo san e meki dape now. A no e taigi no wan sma. Kande sonten wan sma of tu sma no, kande wan sma tu sma sabi. Yu ferstan? Dan san e psa, toch? Te a granma of a granpa meki mofo anga en taki luku, te mi no de moro, yu kaba tu, ma mi o poti dyaso na ini a kasi disi, of mi o beri dya ondro doti. Yu ferstan? Te dati pasa, toch? Yu abi kande son sma, èn luku na a problema san e kon te sama meki drai krabasi nanga konfo. Dan yu abi sonten sama no sabi taki a sani disi de, a konfo disi de. Èn son sma e prakseri na wan bigi konfo, want kande a granmama of a granpapa of a mama of a papa ben wroko nanga a konfo disi of a yorka disi, dan den ben du furu sani èn furu wondru tu. Ma leki fa mi taki, den drai krabasi. Ma now, omu of tante of neef of nicht of granpikin kon later, den go na wan obiasma, dan obiasma taki luku, wan bigi konfo de ini a famiri, èn a kan taigi den ala san kande fu a konfo dati. Ma den sma disi no, pardon, ma den sma disi no, fu a famiri disi yere a sani dati, den wani en. Èn san e psa son leisi, dan den go teki na go diki diki, dan den puru a sani kon na doro. Den go diki en kon na doro, want san ede, den yere fu en, ma den no sabi sortu mofo, a drai krabasi mofo san den meki nanga a sani. Èn san ede a mama of a papa of granpapa meki mofo nanga a konfo of a yorka san den poti dape. Want sonten sama ben go teki sani, teki konfo yorka, mi no taki san, kon teki konfo nanga yorka, mi no taki precies fa a de. Fu du ogri. Fu kiri den kande den eigi mama of den papa of den pikin. Of famiri, son famiri sma. Dan konfo fu a yorka san de tapu, drai krabasi. Te yu go wiki a man dati, te yu go opo a krabasi dati baka. Dan kande a no wan of tu of dri bakru of yorka den sroto dape, drai krabasi, sonten na sroto den sroto den, drai krabasi. Dan yu now san denki taki ai, mi wani go teki den sani, mi wani go wroko nanga den sani, mi wani disi dati. Dan yu no sabi geen kas, yu no sabi geen mal fu den sani disi. Dan yu go teki wiki den sani dati. Dan san e psa? A heri famiri e bruya. A heri famiri e bruya eens gelijk, omdat san ede, den sani disi e mopo kon now nanga wan atibron, bikasi kande den sma sroto den nanga tranga. Yu ferstan? Nanga tranga. Yu ferstan? Want sonten den sani no wani sroto, den no wani drai krabasi, den no wani du ati, èn den sma du furu. Dan yu now leki wan gek e denki yu wan. Want yu wani kon meki moni, yu wani go denki dati a sani, den sani dati na san den sroto dape na sani yeye, konfo, weti, wat of yorka sani dape, den o kon tapu nanga yu. No. Ha. Te den sani lusu now, dan na mama, dan disi e siki, disi e kon, trawan e kon law, trawan e dede, omdat san ede. Na mofo èn na atibron san den sma fu san ben de du. Ma na wan bun sani den du fu sroto den. Ma yu stommeling, yu wani go teki a sani, yu wani go teki den sani, èn yu no sabi omeni dape, dan san e psa? Ye, a famiri ben ini rostu moi, ala sani ben moi. Fosi a heri famiri bruya. Disi e siki, disi, ala sortu rommel e sani na famiri. A daarom dido, dido. Yu go na wan obiaman, wan gaan obiaman. A obiaman taki mi no man yepi yu. Yu no mus go taki dati a obia disi no man si, of a swaki, yu tranga, of disi dati. No. Bika a obia si taki, ei, efu mi go klesi dyaso, mi kan dede tu, of mi kan, èn dede kan fadon tu te mi o wroko den a wroko disi. Dan obia o taki no, un no e fasi a wroko disi. O taigi taki luku so, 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 ma taki mi no o yepi yu. Te yu no kon kisi, èn den sma e kisi atibron kon taki ala sortu rommel, dan obia disi, dan obia. Èn dido, dido, dan yu e si a famiri, den go na bonuman, èn den bonuman, den no man feni yepi. Ma yepi san den mus feni, dan densrefi, bika dan den lusu na problem, bika a problem na den wiki a problem. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom mi e taki altijd, un no mus sari te yu e si sma e waka law of sma e du ala sortu sani. Yu no mus sari, omdat san ede, yu no man sari yusrefi. Yu no man sari yu eigi yuu, yusrefi yu pikin. Dan san ede yu mus sari gi wan trawan san yu no sabi san psa? Want na san psa, a dido dido den waka so. Ma a no taki yu e teke, yu e si en takru fasi. Maar yu no man yepi. Want yu kan go yepi èn yu kan kisi problema daarover. Yu ferstan? Èn dido dido te den sani disi e kon e go, toch, brada sisa. Èn daarom mi e taki altijd, waka yu pasi, no go wiki sani san ben de bifo, san yu no sabi san dape. Want furu den, na a bigi ai, na hebzuchtigheid. Want luku no. Sonten yere, of yu e si wan dyari, no wan sma no e tan tapu a dyari, no wan sma no man tapu a dyari nanga oso. Sma e go, sma e froisi dati dati. Yu sabi san psa dape. Sonten den sma poti wan konfo of wan yorka dape tapu a presi. Yu ferstan? Den gi den presi. Of sonten den drai krabasi, dan den libi en dape. Dan den libi en dape, dan den gwe. Omdat san ede, den no wani en moro, dan den go meki mofo anga en, dan den taki luku no. Mi o gi yu a presi, mi o gi yu wan presi, dya yu kan tan, ma mi nanga yu no abi noti te maken, bla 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 bla. Yu ferstan? Dan san e psa son leisi, efu yu now leki wan fremde, yu no sabi a oso dape, yu go ini a oso go tan, yu yuru a oso toch. Mama problem e miti, omdat san ede, a sani ini a oso e suku wan, den man e taki e suku wan skin fu ankra. E suku wan skin, omdat san ede, sondro a skin a no man du noti. Sondro a skin a no man mopo, na leki wan bakru tan a busi, sondro wan skin a no man mopo ete a busi kon. Yu ferstan? A no man du noti. A abi makti, a kan go ala sei, ma fu puru en a yu, na leki yu go a sabana fu go teki wan yorka, sondro yu no go teki en, sondro a no abi wan skin fu ankra, a no man mopo na sabana. Yu ferstan? Dan dido dido toch, te yu go yuru a presi dape, dan yu abi pikin kande, dan un suku kon plei nanga den pikin, un suku kori den pikin, dan un suku fu ankra. Dan plotseling, plotseling yu e si a pikin kande kon siki, a pikin e krei a neti, a si ala sortu sani kande yusrefi. Yu ferstan? Dan sonten, sonten a kan, efu yu no opo yu sensi, yu a pikin dati, dan a kan dati a pikin, a konfo of a yorka kon teki a pikin. A sani dati e pasa. Of sonten, sonten a yorka of a konfo kan kiri a pikin tu. Yu ferstan? Èn dati na sani san libisma e du, èn den sabi taki, ei, èn yu mus si altijd taki son sma den abi presi, ma noiti den tan dape, ma den yuru en gi trawan. Den yuru en. Èn dan sonten, sonten, san e psa tu, sonten, sonten den no e go dape srefsrefi. Den seni trawan go taki nanga den sma san yuru a presi. Den srefi no e go. Omdat den sabi precies san e psa dape, san dape. Sonten, sonten yu abi son sma, den poti na a konfo of a yorka na peti son leisi tu. Den tapu en dape, den drai krabasi dape anga en, meki mofo. Èn den sani disi, èn den konfo nanga den yorka disi, brada nanga sisa, sonten den nanga bun atibron. Bun mama atibron, omdat san ede, a no dati den ben wani, èn a no a mofo dati den meki tu. Den e si son leisi, a bere dati son leisi, toch, san den bari den tapu zomaar. Den e si san zomaar, ma den no sabi san na en. Sonten, sonten, efu yu no sidon bun na yu futu, efu yu no sidon na bangi, dan den konfo disi of den yorka disi, sonten yu no e si den. Efu den wani meki yu si den, den o meki yu si den, ma efu den no wani, yu no o si den. Èn den wan san go opo krabasi, toch, san e psa son leisi tu, te den opo a krabasi, dan den bigin wroko nanga a konfo of a yorka. Arki bun no. Den bigin wroko, den bigin meki moni. Moni e meki ala sortu sani, feest, ala sortu. Ma dan plotseling bam bam, Moni e meki, ma moni no, den no man si a moni. A moni e kon, a moni e gwe. Den sma e pai den, den poti a moni na wan presi, te den kon baka a moni no de dape moro. Dan den pikin e bigin sikitu. Want sanede, yu sabi, te yu go opo wan krabasi. Toch? Dan yu musu sabi san yu e opo, yu musu sabi sortu mofo, èn yu musu taki nanga a konfo of a yorka taki luku, mi kon teki. Mi o wooko nanga yu, wi o du san mi mus du gi yu. Sonten, a sani san yu go teki, a sani san dape, san yu go opo. Son leisi, a no son leisi, moro furu den lei gi yu. Kande dan feifi sani of fo sani den wani, den kisi di den meki mofo. Ma dan a kon dan den trowe seibi kon gi yu. Èn son leisi te yu o go opo en, opo a krabasi, den no e aksi noti. Èn yu leki don, yu no sabi taki te yu o teki wan sani, yu abi fu taki nanga en. Na leki te wan konfo kon na yu tu, a bari yu tapu, yu mus taki nanga en tu. No, den go teki en. Den seki seki en, waka nanga en kande. Den si ai, a man disi de. Dan den o bigin wroko, baba. A o wroko gi yu, o du ala sani gi yu, yu o meki moni, bra, bra. Ma dan te en kon, dan a waka kon na yu now, dan a taki, ei, yere, na fa a waka. Mi du so gi yu, du so gi yu, fa? Yu mus du now gi mi. Mi wani yu mus du so gi mi, yu mus du dati gi mi. Dan a taki oké. Ma dan a o taigi yu taki luku no. Mi gi so, mi gi so, ma yu mus gi mi so. Yu mus gi wan pikin. Yu mus gi mi a meisje fu yu dape. Huh? Pardon, mensen, poti yu srefi kwa. Ai, mi wani a meisje fu yu dape. Of mi wani a boi fu yu. Seri a boi gi mi. Mi o teki en leki mi pikin. Dan ala sani o bun, mi o gi ala sani san yu wani abra. Yu o taki, no. Sa, dan a man, a sani kon taki, san psa? Ma mi ben gi so, mi ben meki wroko so, mi ben meki ala sani mi ben du, ala sani mi ben du nanga en, dan yu no wani, a bun, dan mi o tapu. Dan mi o tapu. Dan a e teki ala sani san a gi yu. Dan now san o du, o bigin meki yu siki. O bigin meki yu siki, sani o bari tapu yu ede, sani o bari tapu yu pikin, yu neki, yu sa, ala den mala, alamala o firi. Dan beitu san e psa, yu e go a presi, famiri e go a presi, of yu sisa of yu neki of disi, den e go a presi, of neef e go a presi, sani e bari den ede. Den gaansma prei, a heri prei den e dansi, vanaf a begin tot a einde den e kisi konfo. Vanaf a begin tot einde konfo e bari den ede, ala den e kisi kromanti, den e kisi apuku, den e kisi ingi, den e kisi kantasi, den e kisi ala singi san e prei den e kisi. Sani e bari den, den e yere no, den e kisi. Ala sani. Den e taki san den sma disi tyari konfo, sortu konfo, na wan bakru nomo of wan yorka e bari tapu den ede. Wan of tu of dri dei san e bari. Want dan yu abi dri neef of dri sisa, den di ini a sma prei, suku pori a prei beitu. Den wan den ondro ten e kisi, e konfo e bari den ede. A bakru of a yorka e bari constant, e kisi, ala san, a sisa srefi e kon na dorosei. Volgens a. Ma san psa? Na opo san den opo a krabasi. San wan nomo kande opo a krabasi, meki ala rotzooi disi de. Meki ala den sani disi de, fu wan libisama nomo, san abi bigi ai, san hebzuchtig, dan luku san yu du nanga famiri no. Dan yu sabi omeni muiti den sma meki fu tapu na krabasi, fu drai a krabasi. Omeni muiti den meki fu sroto den konfo anga den yorka. Omeni. Dan a famiri disi e kele nomo, e kele nomo. Dan yu now, dan yu now, leki obiasama, den sama e waka kon na yu. Yu e si a nowtu, ma baya, yu no man du noti. Yu no, want yu sabi efu yu du, yu kan, a no, yu no o dede. Ma na neks san yu o tyari. San o psa. Doro a wroko san yu o wroko gi den sma. San o psa. Sma kan bari, dan den fadon a doti, dan den opo moro. Den malengri. Trawan dede. Trawan kon breni. Trawan kon law. Suma o tyari a nen? Na obia ape de, wo. Na en du a sani yara. Ye, grontapu sabi. Ai, na mane fi en. Na titi. Na en du en. Na en, a no ben sabi neks, geen moer. Geen moer. Yu wani a nen, mi no wani a nen dati. Mi no wani prei taki ai mi gangan, mi gangan. Ma mi gangan na mi fasi. Yu ferstan? Na mi fasi. Ma di un go klas. Di wan fu unu go klas of tu fu unu go klas. Taki un wani du dati. Trawan fu den go a sabana. Wan den wani go teki a yorka fu den granma, fu den mma, fu den ppa, wantu wan konfo ben bari tapu a granma, dan den wani go teki, want den prakseri a konfo de na sabana, dan den go dape tu. Libisama, brada, sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Te un yere sama famiri e taki, un no go wiki sani, un no go diki tumsi. Ma sonten, sonten yu abi fu go diki, ma yu no mus go wiki, yu no mus go teki sani. Yu no musu go pe yu yere taki, no go dape, luku tapu a prasi fu Yosio. Na a bon dape. Wan du makama dape. A no wan du makama, wan bakru dape. Libi en rustig, no go fasi en, no go taki nanga en srefi, libi en pe a de. Libi en. Trawan fu en taki ya, na so nonsens, den taki un o go luku san psa. Ma luku, mi o taigi wan sani, yu si foto sei dape na Paramaribo dape. Yu sabi omeni presi, dyari, yu abi konfo, yu abi yorka san hanka na bon, hanka tapu presi, batra beri. Dan sonten te yu e waka go tapu den presi, yu e yere skin, yu e yere tapu yu resi na pai skin. Den taki, dyaso moeilijk. A no taki a moeilijk. Wan sani dape tapu a doti san libisma libi a baka. San famiri libi a baka dape. A sani dape. Yu ferstan? Èn yu leki libisma toch, brada, sisa toch. Te yu sabi taki, wan luku, mi o taigi wan sani. Libisma, den de 100% bewust san den du. Sonten trawan e taigi yu, te den drai krabasi, sowan fu den e taigi a famiri, ma sowan fu den no e taki noti. Den e tapu den mofo. Sonten yu granmama, kande yu e tan nanga yu granmama, dan yu granmama o pala dei, so wan bepaalde yuru, dan yu go na wan bon, dan yu trowe watra, of yu mama srefi, of yu p'pa srefi, of yu granp'pa. E go na wan tapu a dyari, e go na wan tapu ini wan presi of wan uku ini a dyari, dan yu begi nanga wan krabasi. Mama, wat doe je daar zo? Oma, wat, opa, niks. Ga naar binnen. Je klets. Je bent te jong om te... No, a pikin no, a no yongu, a no sani, a no taki yu e klets. San den go du? San den du dape? Na begi den go begi dape. Na watra den go, na begi den go begi dape. Nanga a san san dape ini a uku. Na bon. Wan san ede, den go kowru na a sani dape. Èn meki a sani tan dape pe a de. Yu ferstan? Èn son leisi, ya, son leisi den go nanga dringi, den go nanga nyanyan, den go nanga kuku, den go nanga pemba. Ma yu leki pikin now, yu e aksi den san den du, den no wani taigi yu. Èn dan yu now later te a sama dati san e go dape, san ben go dape, no de moro. Dan kande a sani san dape, a yorka of a bakru san dape. Now e moeilijk yu, of e moeilijk yu sisa, of e moeilijk yu brada. Want a e suku wan skin fu ankra. Èn son leisi a e ankra nanga tranga, èn san e psa? San e psa now? San e psa taki, sonten, sonten, na yorka fu den bakru e bigin siki wan fu unu ini a oso. Den wan sani tan ini tapu a dyari ete, sani ini tapu a dyari ini a oso. Trawan e bigin siki. Trawan e bigin, a siki san den kisi, den e law. Den e bari neti, san den e bari den ede, trowe na a doti. Ala sortu sani e bigin psa. Ma un sabi taki den sani disi ben na fu so pasa. Efu den sama san abi den sani, ben abi den sani disi, taigi yu, of taigi wan sma ini a bere, of taki, taki luku, baya, granmama ben de ma a gwe, ma dan a libi Yosje dape, ini a uku dape. Ma dan a ben taigi mi taki mi mus go ala dei of ala sonde, mi mus go trowe pikin drank dape èn taki nanga en. Yu ferstan? Dan ala sani o bun nanga unu. Ma no, den no o taigi neks. Den o feni taki yu no abi sabi. Ma na te a problema bigin waka kon na yu tapu now, dan wi e gi neks, yu no sabi san yu mus du, yu bruya. Dan yu o kon, dan yu o taki, mi mama, mi papa, mi granpapa disi no taigi mi wan sani disi. Èn den mu taigi wan sani, brada nanga sisa. Yu si a problem san de ini konfo, yorka. Den moro bigi problem san de a bakru nanga yorka. Of wan kiri furu, ma moro furu a so bakru. Omdat san ede, a bakru ben de wan gemakkelijk sani fu go teki. A tan now. A man dati gemakkelijk, a man dati eenvoudig. Ma yorka na moro furu gevaar, in 1 seconde yu kan dede. Kande binnen 1 seconde yu kan dede. Ma bakru e planga yu. Èn a man no e aksi furu. Yu ferstan? Èn dido dido a de gemakkelijk fu waka go a busi. Yu go teki a man, yu sidon a seikant, yu kari a man, a man waka kon. Yu du san yu musu du. Mi no sabi fa a go teki bakru, noiti mi go teki bakru. Èn noiti mi go teki bakru gi sma. Èn noiti mi go teki yorka gi sma, want mi no e go a sabana. Mi no e go a sabana, no. Te mi e go a sabana, son leisi go beri, leki fa mi go beri a mati fu mi verleden. Ma waka gewoon, libilibi, ai kon taki mi o go a oki kande mi go luku mi granpa, mi granma, mi sisa, mi den famiri fu mi, dan mi kan go. Ma taki go nanga libisama, fu wroko go a sabana, ya, gape, mi kan yu go, mi no e go, yu ferstan. Ma in elk geval, dati na wan sani san a problema disi de tranga tranga na mindri wi. Ala sma. Mi no taki a Kriyoro wan. Mi no taki na Sneisi. Mi no taki a Ingi. Mi no taki a Yapanesi. Mi no taki a Hindustani. Ala volk. A sani disi na wan mama problem. A yorka, a bakru. Sonten son volk abi soso kiri fodu. Ma san ede a de so, aksi san ede a de so, omdat san ede, a bakru nanga yorka toch, den gi san yu aksi den, èn den kiri yu san yu aksi den tu. Den kan kiri yu tu. Èn a sani disi na binnen paar minuten yu abi en ini anu. Paar minuten. Yu e go, en binnen een half uur mi denki yu kan teki a man tyari go na yu oso. Mi denki, mi no sabi. Ma na snel snel. Ma a sani de now, fu go tapu na man, drai krabasi nanga man, na wan mama problem. Na wan gaan hebi wroko dape. Èn daarom yu mus luku tu bij. Te den sama go teki. Efu yu go baka na a bonuman, a bonusama o taigi yu mi gi, ma mi no e teki baka. Mi no e teki baka. Omdat san ede, fu tyari go baka na mama problem. Ma a no taki a no kan. Maar a no de so gemakkelijk fu go teki, fa yu e teki en èn tyari go baka. Bika yu abi fu go drai, na drai yu o go drai krabasi now nanga a man. Dan a man o eisi moro san kande fosi a man drai krabasi nanga yu. Dan yu now mus sabi san yu e du. Èn yu now mus na bun ini futu. Omdat san ede, a man o kon ogri fasi na yu tapu toch, kon prei gangster gi yu. Dan yu mus prei moro gangster gi a man. Anders yu klari. Èn yu de gangster tu. Want efu yu no de gangster, yu no man poti a man baka. Èn dido dido, brada sisa, mi o taigi wan sani. Den sma fu fosi toch. A no den sma fu now san yu go teki, san yu go meki, san yu go teki, dan Den no e prakseri noti fu taki den o drai krabasi, no. Pe so. Den sma no abi a ten dati, den sma no e prakseri, den sma no abi a ten de. Na nomo san den e prakseri, ei, mi e libi, mi abi ala sani san mi abi, mi klari, disi, dati. San e kon baka na dati, dati na saki, na. A de problem. Want wan libisma, a fasi fa den de toch, a fasi fa libisma de, e denki, son wan fu den brada nanga sisa. Na a ego, a mentaliteit, a denki san den poti ini den ede, taki den de boven ala sma, èn den wani de boven ala sma, te na nana, te na tata. Den sma disi na gevaarlijk sma. Den sma ini 1 seconde den naki yu kiri yara. Den sma, mi o taigi wan sani, brada, den sma disi san e go teki konfo. Toch? San e go teki konfo. Den tyari den karti fala, den no e prakseri, den law, mi e kari den law. Omdat san ede. Fa yu kan waka tyari wan sani kon ini yu san a no fu yu? Over. Fa yu kan du dati? Dati wani taki, yu leki libisma, yu no abi no wan sarati gi no wan tra libisma san de na yu lontu. Gi yu, yu no abi sarati, kon poti so, a no sama, yu no abi sarati gi yu pikin. Anga gi yusrefi. Want dati yu mus abi pikinso toch. Èn yu mus abi sarati anga yu pikin, anga yu granpikin toch. Ma den sma dati no abi. No. Den sma, den e prei dati den lobi den pikin, den granpikin anga ala sani. No, den no lobi den. No. Den no lobi no wan sma. Den no lobi densrefi. Lasitan yu, lasitan den pikin. Want efu wan sama kan teki wan pikin èn taki bakru yorka, un mag abi en. Un mag du san un wani nanga en. Want a dati den du yara. Na fu yu kan du san yu wani nanga en. Dan den, wan ten mi, den sma dati abi sarati nanga den pikin, nanga den granpikin. Nee hoor. No, den snel fu naki yu wan klap of snel fu poti wan fu kiri yu. Dan yu now toch, leki libisma. Te yu de, of yu de ini wan famiri, kon poti en so, yu de ini wan famiri, dan wan sma, dan den sma go opo wan krabasi. Den aksi san mi mus du efu a sani dati psa. Yu now musu abi furu koloku taki na wan bakru of na tu bakru, ma no wan fu den tu no de na yu. Dan den go teki, den go ankra na sma. Omdat san ede, te den go ankra yu toch, a no son leisi kon taki na den sma san ben abi en go teki en fu kon na fesi. Dan a man switi, oké? Dan yu no abi bigi problema. Ma efu den go teki en fu du tra sani, ogri, kon taki ogri ini mi ai, wisi sma, kiri sma, dan te a kon na yu, dan yu abi problem. Omdat a pikin dati san a konfo waka kon na en, of a yorka waka kon na en, yu o si den eigenschappen fu a pikin o de fa a luku weri ede. Vanaf pikin. A pikin o lon bruya, a pikin o feti, a pikin o furu, a pikin no e arki yu, a no e arki no wan sma. Lei, 100%. Un sabi ba, pikin-nengre e lei gevaarlijk tu toch. Un sabi tu taki bakru abi a eigenschap dati toch. Dan dati o kon moro erg. Dan yu now, na a pikin dati, yu mus abi furu fu pasensi nanga en. Yu mus taki nanga bigisma san e bari na en ede wan, san de na en ede, son leisi a no e bari, son leisi a de e luku gewoon, dan yu taki, a e piri en ai gi en, den e ala sortu nonsens. San yu mopo ete mopo kan skreki. Fa yu e behandel sowan saki, sowan saki. Yu no go fon a pikin naki, pikin ala sortu sani, son leisi yu e du dati ma a no wan bun sani. Want dan moro a sani, a yorka fu a bakru sani tapu a pikin o meki a boi kon moro, of a meisje kon moro erg. O kon moro, o moro erg, want a o teki ala, san a o meki, san a o du. Kande a meki wagi naki a pikin bei tu, kisi mankeri. Den e feti a skoro, den broko en anu, broko en noso. Ala sortu sani e psa nanga en. Fa yu waka nanga a pikin disi, yu abi fu titi, titi, titi en. San na dati, yu abi fu taki nanga en, yu abi fu kori en. Wan taki yu o taki nanga en, a no en yu o taki nanga en, yu o taki nanga a bigisma san de na en tapu. Yu abi fu go meki mofo nanga en. Efu yu no man, yu go na wan obiaman, dan a obiaman now, of a obia-uma now, o meki mofo nanga en. O poti en sidon, dan o taki nanga en. Krutu nanga en, dan a obia o luku san dape, san nanga a bigisma man krutu wanti. Sonten, sonten kande a sani no bari kon tapu a pikin kande, ma kande son leisi no. Dan a obia dati o go teki en of o go taki nanga en. Dan o krutu, luku fa den kan poti, luku fa den opo, luku fa a krabasi opo, èn san de ini a krabasi, bikasi na san de ini a krabasi. Want di den drai a krabasi, den poti san ini a krabasi. Te yu opo a krabasi, na san ini a krabasi, na dati yu abi fu poti na fa a ben de. Yu ferstan? Dan yu o krutu nanga a pikin, dan yu o krutu nanga yorka, yu o krutu nanga yorka, dan yu o krutu nanga a yorka of a bakru. San den sama go teki san de dape. Yu ferstan? Dan sonten, sonten dan efu a san dape wan krutu nanga yu, wan wroko nanga san yu tyari kon na fesi, a obia fu yu tyari kon na fesi fu du. Èn sonten, sonten na san dati, na obia mus krutu fosi nanga en, te a krutu, a si a sani no wani, dan puru en. Dan puru en. Bikasi en moro furu, yu no e puru en. Moro furu a sani o kon, o meki mofo nanga en. Yu sabi san ede? Want a no wan go pe a mopo, a no wan sroto pe a no, a no wan sroto, a no wan drai krabasi. Dan san o psa toch? Dan yu obia sama o meki mofo nanga en, dan a mofo san a meki, dan ala sani o kon rostu. Na so wan fasi wan. A so wan fu den fasi wan yu kan krutu nanga a pikin disi wan. Mi o taigi yu eerlijk. Wan lo pikin de san abi mama problem. San sonten, sonten a mama, a papa, a granpapa, a granmama no man yepi, no man sabi san e psa. Want a san krabasi drai omeni yari yari. Toch? Dan yu now san waka kon now nanga pikin now san kande son leisi per ongeluk yu waka miti na a krabasi. Dan yu opo a krabasi. Want son leisi moro furu den sani de ouderlijke huis toch. Yu ferstan? A tapu prasa oso kande. Dan per ongeluk yu si a batra, yu opo a batra, yu drai en opo. Of yu diki a batra opo mopo uit a gron. Dan a batra sutu ini a yu, pof! Dan dape na a dyugudyugu. A dape a sani e bigin. A dape yu e si yusrefi. Kande sonten, sonten yu ben de wan rustig sama. Plotseling yu kon moro rustig. Plotseling yu kon bigin mangri. Plotseling no wan sani no prisiri gi yu moro. Plotseling yu e tapu yusrefi ini a kamra bikasi yu no man, ala pikin sani e stori. Ma yusrefi no sabi san e psa nanga yu. Yu e si ala sortu visiunen, ala sortu sani yu e si. Yu e si ala boskopu, boskopu e kon, boskopu e gwe. Dan yu e si wan sma e kon lafu ini yu fesi. Dan yu e si wan langa man e kon na yu fesi. Dan yu e si plotseling as yu e de a loktu, plotseling yu e fadon, brup. Plotseling yu e pisi ini yu bruku, yu no man hori pisi, yu e plasye. Ala den sortu sani disi de. Yu denki a disi wani de dan. Moro de. Omdati san ede tu, mi o taki wan sani dyaso. Luku te sama drai krabasi. A wan bigi sani, a wan bun sani. Omdati san ede, den sama sabi taki ai, te un du dati, dan ala sani sreka kaba, ala sani, den pikin san e kon no abi no wan problema. Yu ferstan? Dan dati e pasa. So, tapu pranasi, den sama e abi sweri, den sama e tapu a sweri wan oso. Den man e sroto a oso. A oso dati no e opo moro, dan sroto. Bika san tapu en. Ma dan abi, leki fa mi taki, trawan prei basi, trawan kon prei kapten fu a pranasi, basya fu a pranasi. Ala so sani den wani kon prei, want den feni dati den geweldig. Of den feni taki, ai, na mi granpa obia ben de. A mi, want dati, a sweri den kari obia tu. Na mi granpa ben de, èn di mi granpa no de moro, mi granpa ben de, a ben taki a sweri ben kon, mi disi dati, èn mi abi a recht, omdat na mi granpa disi, ala so sani, mi na a nakomeling, èn mi wani teki a sani, mi wani. Den sma na pranasi e bari taki, no go opo a doro, no go du dati, no du dati, libi a sani leki fa a de. Ma nee, meneer, a man of a uma no wani arki, bika disi disi. Ma dan yu go opo a sani, dan a e meki a heri pranasi fadon ini a wisi. Den kari pranasi sma taki, den tasi sma e taki a wisi. We taki, wi Soleisi e taki, a sweri. A kunu den e taki. Ala so sani den meki. Ma na wan sani. Te wan doro sroto, a no sroto zomaar. Abi altijd san ede a sroto. Fu meki trawan san no mus go dape, no go dape. Èn sonten abi den belaster, den kwakzalvers, san e wroko nanga den sma disi, e gi den sani taki teki a sani disi go, dan yu o si, yu o man du en. Want sonten na san sroto dape e suku kon a doro sei tu. Dan a o lok a sma now kon fu opo a doro gi en. Èn sori en san kan de tu. Taki ai, waka so, waka so kon. Mi e wakti. Meki yu go ini a fal. Dan ini a fal den wani yu. Dan te yu du dati, dan mama problem. Mama problem. Dan son leisi, sonten, sonten yu abi son sma, mi no sabi fu si. Den sma ala leisi e sidon, dan den e kon wan blad. Toch, den kon wan blad. Sonten, sonten trawan e nyan pemba, sonten, sonten trawan e teki a krabasi. E du ala sortu sani nanga krabasi. Sonten, sonten trawan e dyompo leki kafowru. Daarom sonten, sonten, te yu si sonten, sonten san bari tapu son sma, dan den ai e bigi leki ala sortu sani, dan den luku taki yu mus lon gi den. Ma yu no mus lon gi den. Èn dan sonten, sonten yu abi trawan san den moro weri ede, wisiwasi san son leisi den du, den sani e meki den du nanga den, den sani e meki den du. San ini gewoon ai den noiti bo du, den du. Daarom son leisi tapu brada sisa, te yu kon tapu den, tapu drai krabasi, a opo krabasi, tapu brada sisa. Te un yere sma taki, ei, kon drai a krabasi ini a tori disi. Den drai a krabasi meki a tan tapu. Omdat san ede, a no taki taki yu no wani wiki sani, ma son sani yu no mus wiki. Son sani yu mus drai krabasi gi en. Yusrefi leki libisma. Want sonten, sonten efu sani yu sabi san pasa, sonten nanga yu. nanga yu bere, nanga yu famiri. Dan sonten, sonten, bika efu yu kon opo a krabasi san drai, of yu taki, oké, mi o drai a krabasi gi a tori disi, bika efu mi opo a krabasi, mi si tyunso san de ini a krabasi, want mi opo a krabasi tyunso. Èn dan mi si tyunso, ma betre mi tapu en baka, èn libi en fa a de. Bika sonten, sonten, san pasa ini a bifo, ini yu mama, papa bere, of yu granmama, yu granpapa bere, di den ben de, dan yu wani taki a tori disi mus tan leki fa a de. A no mus go fara, a mus libi, un du a drai krabasi gi en. Na leki te ini a famiri trobi de, ala sortu disi dati de, den no man kon na wan fu seti wan kiri fodu kande. Toch? Dan un kon makandra, dan un taki a tori, dan un alamala meki vrede, dan un e taki, ai, un o drai krabasi, dan un e meki moi fodu, dan un e teki wan krabasi, dan un e taki, trowe watra taki, dan un e drai krabasi. Watra drai krabasi tu. Dan un e libi san fa san ben de, èn dan un e drai a krabasi, dan un e opo a krabasi, dan un e waka go now luku san unu now e seti kon. Verstaan, brada sisa? Omdat zij de, disi na enigste fasi fa un kan kowru sani fu drai krabasi unsrefi leki un san de now. Èn seti sani fa san musu go. Ma efu un no drai krabasi, dan dyugudyugu sani de noiti o seti. Noiti o go. Omdat zij de, yu abi dri of fo san no wani drai krabasi, san wani taki no, mi no e kon, mi no e du disi, mi no e du dati. Dan fa a sani o go? Èn dan te yu no go anga den mee, yu no drai krabasi. Toch? Dan yu taki no, yu no e du a sani, yu no wani waka so, want yu go a kerki of disi. Dan yu sabi taki te san problema meki yu, na yu o sidon ini en. Bika yu no kon meki mofo èn drai krabasi anga unu. Den no go bari taki tide tamara taki ai, na un go klesi, na un go disi. No, na yu schuld, bika na yu no ben wani kon drai krabasi anga unu. Bika un wani kiri ala sani, ma yu no wani. Want yu feni dati yu go a kerki, disi dati. Èn dido dido, dido dido, dan mi e taki ala sani disi taki. Famiri, sonten sonten kan kon na wan, ma sonten sonten famiri no man kon na wan. Omdat zij de tumsi furu fuka de, tumsi krabasi ben opo èn tumsi krabasi no tapu. Èn tumsi famiri abi furu, furu yorka bakru, dati den no man kon èn drai a krabasi. Want yu abi ala sortu ini a goro, ini a bere fu. Yu abi kande feifi, siksi bakru. Yu abi kande tu san de faya faya, e kiri, e du ala sortu sani. Ma de rest de rustig. Dan den wan san de e du den ogri, san wi e si leki ogri. Na den man dati e kon schopperij, soi anga den trawan. San de rustig. Dan dape a dyugudyugu e sa. Ma san mus sa anga den tu tra so? Suku fon den toch. Fon den. Fon den. Poti na den presi. Fa yu e fon den? Go na wan obiaman. Dan obiaman sabi fa a mus du. Yu ferstan? A dati mus pasa. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani, un ben taki abra drai krabasi. Drai krabasi na wan sani san wi bigisma èn wi musu du te wi go teki sani, te un go teki yorka nanga bakru, dan te un no wani den moro, dan un mus drai krabasi anga den. Ma fa un e du en, dati un sabi. Go na obiaman san go teki den sani gi unu, fa obia uman. Omdat na den wan sabi fa den mus drai krabasi. Ma mi no sabi. A den sani dati, mensen. A dido dido, brada sisa, mi e taki un grantangi. Ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari un gi a wan bigi odi nanga lespeki fasi, mi e taki un grantangi di un kon teki a ten fu arki a program Akomfo na wi sani. Èn kon mi go even snel tapu Facebook, YouTube, go bari un alamala pe wan bigi odi dape. Albert Pinas, odi, odi. Karen, odi, odi dape na is Arnhem, wat is dat? Bigi grani, tiki, tiki, lespeki grani, odi, odi, alasma, lespeki grani. Dati na Karen Krab. En masra de na China, ching chang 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 ching. A ben bari odi gi en vanaf uit anga den tu pikin fu en. Odi, odi. Dan abi Wendy. Is het Been, odi, odi. Respecti. Laat me even terug helemaal naar boven gaan. Daar beginnen. Fayaman P, odi, odi. Delecita Spier, odi, odi. Orlando Beins, Steinbach, dape na ini België, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. Respecti, respecti. Nienke Celine Hoogdorp, odi, odi. Anne Roosje, odi, odi. Trotse Para, respecti. Linda Seiti, wat is het? Maturin, Angelisa, odi, odi. Anne Roosje, odi, odi. Goeiedag. Marlene Dokman, odi, odi. Moi tori. Marsha Huisarts, odi, odi. Cher Bolly, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. Nafu, nafu. Melan van der Veer, moeder dape nanga vader dape in Zwolle. Odi, odi, lespeki grani. Harold Baumgart, odi, odi. Houten, Mildred Meiners, odi, odi, lespeki grani. Divine, odi, odi. Vanuit Amsterdam, Eline Bruinhart, odi, odi. Dankjewel. Divine, odi, odi. Mela van der Veer, odi, odi. Dape na ini Zwolle, moeder Anne Lijm. Lijmpad of Lijmpad, odi, odi. Sranan Uma, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi, lespeki. John Held, odi, odi. John Held, brada, mi kisi sani, mi go arki even, maar mi no kisi a ten ete. Dat, weet je, bruya even. Ini, mensen, verleden a wiki san psa, mi ben weri uit. Ik was gewoon uitgeput. Mi ai no ben man opo. Mi ai no ben man, kon taki mi ai no ben man tan opo, kon poti en so. Mi ben, omdat mi sribi, ik gewoon, ik schommel. Dat mi ai, tu dei langa mi ai no ben man tan opo, want soso a ben de zo uitgeput dat. Ha, mi ben weri. Tide mi e firi pikinso switi, a e go pikinso, mi hori misrefi fa mi e sribi, mi no go sribi tumsi lati, mi du wantu sani, èn dati mi e du bij. Ya. Unisa Wijnaldum, odi, odi. Yao Jupiter, odi, odi. Blessi. Odi, odi, moi tori. Is Lousa Eline, odi, odi. Espo Kato, odi, odi. Of Erpo, is Erpo, is na Espo, Erpo Kato, odi, odi. Florentine Berstein, odi, odi. Thelma, odi, odi. Johnny Otter, odi, odi. Aminda Awanisi, odi, odi. Lespeki. Regilio Weinstein, odi, odi. Gili Gili dape na ini Rotterdam met Willy, odi, odi. Angel Weegschaal, odi, odi. Mundo Wijntje weer, odi, odi. Lespeki, lespeki. En Hortense Leeflang dape na ini Sranankondre, odi, odi. Diane Hiwat, odi, odi. Angela Weegschaal weer, odi, odi. Stel je hebt geen ouders meer om je spiritueel te begeleiden. Waar en bij wie kun je deze begeleiding krijgen? Mi, Angel, wow, bigi tori ya. Luku no, mi o taigi wan tori, wan sani, mi o taigi wan sani dyaso ya. Èn dati na furu fu wi san gro, un na manengre, un na umasma fu unsrefi, fu gangan srefi, toch? Efu yu no abi papa, efu yu no abi mama, san mus tyari go tapu a pasi fu a konfo, toch? Dan sonten yu abi fu go luku fu wan omu, wan tante, wan nicht. Luku suma sidon ini, suma e bribi tapu densrefi. Te mi e taki bribi, bribi de ini den konfo, e taki konfo tori, e kan sidon taki suku so wan sma. Ma te yu no man sabi, dan yu e luku go suku wan mati, of suku so, of suku kon na mi. Yu ferstan? Ma dan tu san yu musu du leki libisma, yu mus kon sabi yusrefi tu. Èn yu mus kon lobi yusrefi tu. Yu ferstan? Èn dan yu now, san yu firi e taigi yu fu du, èn san yu e si tu, èn san e sori yu sani tu, want bikasi dape na sani tu. Efu yu no sabi, dan yu mus luku yusrefi, èn luku san den konfo e sori yu, bikasi konfo altijd e sori wi libisma, e gi un boskopu. Ma te yu no man ferstan den boskopu tu, te yu no man begrijp san yu e si, dan yu e raadpleeg wan obiasama leki mi. Yu ferstan? Dan mi, a no mi no proberi. Mi o poti yu tapu a pasi. Mi no e proberi, mi e du. Yu ferstan? Dan mi o poti yu tapu a pasi na a fasi fa mi si, fa mi o luku yu, èn fa den konfo nanga yu nanga mi konfo o kruderi, bikasi na dati na bigi sani. Na fa obia nanga konfo e kruderi, nanga ten konfo e kruderi, na so e go. Brada, sisa, sisa, piki mi tapu mi Facebook, WhatsApp, efu yu wani mi begeleid, ga ik je begeleiden, ja? Is goed. Ma a pikinso, wan pikinso pasensi nanga mi, want ik ben achter met van alles. Oké? Sheila Klas, odi odi, Gerald Ford, odi odi, Caroline Rupchan, dape na ini Sranan kondre, odi odi, doe de groeten van mijn moeder en zusje en kinderen en nichtjes en neefjes, ja. Joyce Teuran, odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. En Siegfried Bond, odi odi. Nesta, odi odi. Diane Richard, odi odi. Lespeki, lespeki. Odi odi, mi lespeki brada. Krachtig Dani. Kapskat Jamal, odi odi. Lespeki Caroline Rupchan, san wani taki te mi dren dri baka makandra over famiri fu mi mama, mi papa nanga famiri fu mi partner e kon na makandra ini oso in real life, noiti mi, bla, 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 makandra den, san yu e dren dape na den konfo fu yu e si dape, san e kai oso, den kon prisiri na oso, na den konfo fu yu e kon prisiri. Dat betekent yu du wan sani kan. Yu du wan sani, yu du wan bun sani, a dido di den e kon. Yu ferstan? Dat betekent wan sani e kruderi san makandra, ma yu a taki a tori. Oké? A bun. Mels Rudolf, dape na ini Frankrijk, Paris dape, odi odi. Mel, mi sabi mi bel yu. No span, mi o bel yu no. A wiki san e kon, ik, ja, ik ga bellen. Senja Garden, odi odi, lespeki. Wreko Slager, odi odi. Awinasi Chatur, odi odi, brada, mi nanga yu taki tu. Dalfour Rinaldo, odi odi. Kunt u me, als u, ik kan uw nummer niet opslaan op WhatsApp. Oké, stuur je nummer. Dalfour Rinaldo, stuur je nummer voor me, dan ga ik dat doen, hè. Dan mi o sla mi nummer op. En dan mi o bel yu. Mi abi yu nummer. Marvin Klaus, odi odi, brada, fa yu dape na Sranan kondre, moi tori, Tuti, Tuti Jenke, odi odi. Dan yu e seni a famiri go na Karamba, dan sonten Karamba sa yepi den. Richard Baumgart. Yeah, Karamba, brada. Mi no sabi over Karamba. Mi sabi a man bigi, ma mi no sabi efu a man e taki Engels of san, san. So, yu ferstan, ma ik ga die man na Karamba sturen, want mi no sabi Karamba in persoonlijkheid. Ya? A bun. Meike Veldwijk, odi odi. Ano Perpahat, odi odi. Hennelinger, odi odi, lespeki famiri, odi odi. Lespeki. Ivan Febus, odi odi. Ano Perpahat, mi nanga yu mus taki, bikasi mi wani meki mi te a negi disi, Hennelinger. Mi taki nanga yu baka, ik moet je even bellen. Meneer Arnaldo Perpahat fu taki, a bun. German Rummel, odi odi, Rummel, odi odi, dape na Sranan kondre. En Angela Weegschaal, odi odi. JV Star, odi odi. Grani, lespeki fasi. Angela Weegschaal weer, odi odi. Als je niks weet over die draai krabasi en je begint problemen te krijgen, dan moet er toch hulp zijn ergens. Tuurlijk, tuurlijk, hulp de ergens. Te yu go na obiasma, dan obia o taki san mus pasa, san yu kan du. Èn luku efu wan fu den san ben de ini a krabasi san drai tapu, fa yu mus waka nanga den, bikasi sonten, sonten, a no alamala san den sama drai krabasi na konfo of yorka san ben du sani san den sma leri den fu du, bikasi na san libisma leri den fu du, a dati den du. Want na libisma e taigi den fu du san den musu du. A no den kmopo uit denseefi go du sani, no. Èn efu dati sani dyugudyugu de wan sonten sonten, a no son leisi a na krabasi san drai e dyugudyugu yu. Sonten na yusrefi. Sonten na yusrefi, sonten na wan tra sani. Yu ferstan? a dati. Ma yepi de, yepi de ini sani. Ma sonten, sonten, efu a obia taki no, mi no man yepi yu, dan yu mus go na a famiri, mus kon na makandra. A famiri mus kon makandra, èn dan den mus du san den mus du, bikasi saide mi taki a obia o seni yu gwe, efu yu go na wan obiasma. Omdati ini a bere, toch, wan famiri de, wan of tu dri, musu de taki den man, den na obiasama, bikasi ini bere abi obiasama. Dan obiasma fu a bere dati, of den tu dri, of a obia uma fu a bere dati, mus seki a wroko na en tapu. Want dan en sabi fa a mus waka èn a sabi sortu situatie o pasa èn bereid den sma van tevoren san o pasa. Want sonten, sonten sama, leki fa mi taki toch, brada nanga sisa, sonten, sonten sma du mama bigi, bigi sani den du. Yu ferstan? Mama bigi sani. Mama sani du. Famiri. Libi, a no, mi no taki famiri, mi o taki libisma. Libisma e du sani san sonten a sese fa. Saide. Makti, dati na ala sani mi kan taigi. Johnny John dape na ini Arnhem, odi, odi, respeki grani. Ik heb je bericht gekregen, ik moet toch reageren op je bericht. Vandaag ga ik het niet doen, ik denk morgen. En ik denk morgen. En dan hebben we Jayana Sibilo, odi, odi. En dan hebben we weer Karen hier, knap kaartje, odi, odi. Albert Pinas, Wendy Bain, odi, odi. Aminda Awanisi, odi, odi. Fu san ede son sama e nyan pemba èn dringi biri? A kan de ala sortu sani. A kan de wan sani san ini yu, wan konfo, toch? San de, wan famiri sani kan de, moro fu a famiri sani, san e sori, e meki yu du, kon poti en so, e meki yu du sani. Fu du luku san na san, tan wan luku. Dan yu o sabi saide, dan yu o sabi san na en. Saide yu e dringi biri, yu e nyan a pemba. Ya? Raoul Koning Verander, odi, odi vanuit Enschede, odi, odi, dati na Tata Kondre. Caroline Rupchan, odi, odi. Grantangi Mels, Robbie Morgan. Wait a minute, wait a minute. Marco Jordan, odi, odi. Robbie Morgenster, Morgenster, odi, odi. Robbie, fa fu yu, ala sani switi. Dan gaan we naar Marsha Huises, odi, odi. Sandra Shalini Jura. Ya, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi, Sandra, odi, odi. En dat waren de namen dat ik heb gezien. En er zijn meer namen misschien dat ik niet kan zien, mensen. Maar ik groet u en jou en iedereen. Grantangi, lespeki fasi dyaso na ini New Jersey. Ik was niemand anders dan Gino Viet. Èn mi e taki un grantangi nanga lespeki fasi. Te na nana, te na tata. Meki taki den gronfo fu unu, anga den yorka fu unu, alamala grantangi nanga lespeki fasi di un tyari. Di den tyari un kon arki a program Akomfo na wi sani tide tapu a sonde baka na sonde neti a sonde mamanten pe un de. Mi e gi un grani, te na nana, te na tata. Grani na mama fu obia, lespeki na mama fu obia. A so. Brada sisa, mi e bari un dyaso wan bigi odi, en dan gaan we naar Reggie Ruimer, odi, odi. Mensen, goeiedag, goedenavond, goedemorgen, goedemiddag, odi, odi, disi ben a program Akomfo.